أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, beserta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukrillah, kita kembali diberi Allah nikmat yang besar berupa taufik hidayah, umur yang panjang, sehingga yang mana pada kesempatan kali ini kita kembali berkumpul di majelis ini. Mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kita ini Allah Subhanahu wa Ta'ala menambah nikmat yang Ia berikan kepada kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala ampuni segala dosa dan kesalahan kita, dosa daripada kedua orang tua kita, guru-guru kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan kita keselamatan, kesehatan, keafiatan, dan semoga kita berada dipanjangkan Allah umur dalam taat ibadah kepada-Nya. Mudah-mudahan kita diberikan keamanan dan dihindarkan dari segala macam bala musibah, dan mudah-mudahan kita berataan selamat di dunia ini, terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin, Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid darain amin. Allahumma amin. Masih pasal ke-19, adab-adab di dalam berkawin atau perkara-perkara di dalam hubungan perkawinan. Semalam membahas yang pertama adalah faidah orang nang berkawin. Jadi ada manfaatnya, jadi ada faidahnya, ada kebaikannya bagi orang-orang yang melaksanakan perkawinan. Orang-orang yang di dalam keluarga itu ada faidah-faidah kebaikannya. Nah, kemudian akan datang ini adalah kebinasaan kawin. Artinya ada beberapa kebinasaan sebabnya berkeluarga, baik perkara dunia ataupun perkara akhirat. Ya kah? Kawin itu sebenarnya hukum asalnya bagus, ya kan? Hukum asalnya bagus. Cuma di ketika jalannya kada bagus, maka sama dengannya kada bagus. Sama halnya kayak harta. Sama halnya kayak harta. Harta yang kita miliki itu ujar Imam Ghazali ada dua. Bisa menjadi manfaat bagi kita dan bisa menjadi mudarat bagi kita. Harta. Kenapa demikian? Karena dengan harta menjadi manfaat bagi kita karena menolongi benar beribadah. Banyak benar ibadah kita ini pandurungnya ada besi harta. Ima banyak wa ima sedikit. Pasti ada peran harta itu nang mendukung, mendurung kita beribadah, pasti ada. Ya kan? Nang nyata baju kita tuh harta ngarannya. Ya kan, kita beribadah inggih otomatis memakai pakaian.
Kita beribadah otomatis memakai baju, ya kah? Berarti kan harta juga. Walaupun lambarannya di awak sedikit, cuma kan artinya ada harta juga. Inggih. Apalagi harta itu banyak, ya kah? Kawa memberi makani orang, kawa menolongi orang, ya kah? Harta tadi. Nah inggih, atau segan pribadi seorang, inggih kawa bersedekah. Dengan harta kawa seandainya ada rezeki tulak haji dan umrah, itu harta beratan, ya kah? Inggih. Jadi memang manfaat harta itu banyak. Nah cuma jangan salah, inggih kata Imam Ghazali apa kembali, harta itu bisa memberikan mudarat bagi kita kalau salah jalan, kalau salah menggunakan. Kalau ku orang nang pamainan kada lawan daun, ya kan? Lawan duit itu harta. Orang nang tulak, ya kah inggih kena ke tempat maksiat, ya kah inggih ke diskotik kah, ke tempat pelacuran kah, jarang nang berjalan batis saja. Kendaraan itu apa? Harta. Mobil itu harta. Artinya apa? Harta itu kalau salah menggunakan bisa memberikan mudarat lawan kita. Nah jadi kita minta harta itu ya ibarat itu mudahan sugih, bolehlah minta macam itu, boleh aja. Cuman apa? Ditambahi mudahan sugih dan pemurah, berarti kan sekali ibadah. Ya kah? Mudahan kawan nukar kendaraan nyaman, kawa tulak ke majelis, inggih kawa bagantian lawan kawan banu inya membawa, kayaknya banu aku nang dibawa. Sama lah. Inggih. Nah, ya kala bisa kendaraan lagi belum bisa kendaraan. Ya kan jadi kawan yang bawa hari ini. Minggu kayaknya kawaan seorang yang dibawa, jadi sama aja. Ya lah inggih. Cuma kayaknya bisa kendaraan bergantian pulang. Oh, misalnya telah inggih. Kan kawan nih. Berarti kan hendak bisa kendaraan cuma sagan ibadah. Bagus kita. Ya kan makanya narancak kita kuya berdoa itu amun kawa bagus benar doa itu tingkatan doa nih, permohonan kita nih, apa nang kita kehendaki di dalam hati nih, ya kanya kawa tuh nang bagus benar atau nang tingkatan bagus doa. Nah jangan karena doa itu buruk dan buruk benar karena kehendak di hati kita nih. Jadi doa itu kan doa itu iradatul khair minal adana ilal a'la. Kan arti doa itu apa? Tuntutan kebaikan dari orang bawah kepada atasan, daripada hamba kepada Allah, berarti doa ngarannya. Nah, suruhan nih ya. Nah jadi kita itu berdoa menyakau bagus benar. Inggih. Nah panang doa nang bagus benar, ujar ulama doa nang bagus benar itu adalah doa perkara akhirat wara. Perkara akhirat tulen. Ulun hendak surga. Ulun hendak pahala. Ulun indah masuk api neraka. Ulun hendak nyaman di kubur. Itu aja doanya perkara akhirat tulen. Nah itu doanya bagus benar. Ya. Atau tingkatan yang kedua doanya bagus. Inggih. Napa? Minta dunia cuma sagan menolong akhirat. Ya tadi nanjar kita tadi. Ya Allah mudahan ulun sugih juga. Nyaman kawa memberi makani orang. Nyaman kawa bawa bari orang. Ya kah? Nah inggih nyaman kawa menolongi orang. Maras kadang-kadang keluarga ya Allah inggih kada bebares. Ya kah inggih dibari. Maras anaknya keluarga kada belanja bari berduit Bang. Ya kan kayak itu niat di hati pian kayak itu bagus insyaallah. Ya kah ingin paling kadang niat di hati pian sudah ada kebaikan berpahala dan mudah-mudahan insyaallah kabul. Ya kan niat yang baik nih. Ya kah jadi niat nang dunia hendak berisi dunia, hartanya kah? Ya kah pangkatnya kah misal tah. Ya kah inggih cuman apa tadi? Hendak menolongi akhirat. Paguruan bahari masane jar paguruan ikam mun belajar nih kan waktu memundok nih di sini mun belajar aja hendak berniat supaya alim kada apa-apa. Eta
Ya kah inggih kan baniat supaya alim, baniat supaya berilmu, baniat supaya kaum melajari orang di kampung, seakan-akan sebelah mata kayak kada ikhlas ya kah inggih. Cuma kalau kita lihat tadi dalam kan amunnya tujuannya akhirat, kawa manfaat ilmunya sagan orang lain, berarti baik itu tujuannya. An bujur bahari jeung paguruan baniat aja mudahan alim, mudahan kaum melajari orang lain. Nah, soalnya apa garang? Soalnya jasieun amunnya bubuhan ikam ini kami lah bahari lah inggih pada insiden deh. Artinya nang ongkos saban bulan dibari nih. Ya Allah, lain orang sugih. Ya seminggu sekali orang datang, ya Allah inggih. Lain pulang itu. Nah, nang kami nang sederhana tadi pada paguruan, amunnya kada alim di sini rugi bener. Ya kamunnya kada alim mun kada ilmu badayau karugiannya. Napa aja sih karugiannya? Pertama kuitan maras mau usahakan. Lain orang sugih ya sih. Ya kah inggih lain orang sugih mun orang sugih inggih kuitannya sugih ya oleh diungkusi anaknya sakulah biar kada alim kada apa juga soalnya kada ada ruginya ya kah ini alim aja apa ini berduit saja ambah bulik pun ini berduit saja juga ya kah. Nah inggih ada seorang orang di sini ya Allah inggih ada nang bahuma lah kuitan, ada nang bakabun lah kuitan, ada nang di pasar lah ya kah inggih bausaha nih lapah kada maras kalon kuitan memadahi murid ya inggih. Satu aja sidin apa maras kuitan mau usahakan, kemudian rugi waktu, kemudian rugi duit berapa ya kah inggih amunnya ikam kada alim oh ya Allah inggih lain orang nang berduit tadi ya Allah inggih orang kada ada ruginya ya kah inggih. Makanya lah inggih nang paling banyak hasil orang penuntut ilmu itu napa nang paling banyak hasil orang nang paling berjuang dalam menuntut ilmu. Berjuang ya kak inggih di orang makan 4 sehat 5 sempurna ya kak di seorang orang itu aja dimakan ya kak inggih orang itu aja dimakan artinya apa jarang bogah lauknya ya kan. Nah inggih cuma harus dikisahkan sakitnya, cuma kita mengisahkan yang nyamannya aja. Cuma kayak itu bang penuh perjuangan, cuma nang berjuang itu biasanya hasil ya kan. Nah macam itu. Nah kita nih untuk ilmu ini kan berjuang juga sama ya nang ulun sakulah kan nang pian nang duduk di majelis berjuang juga. Napa berjuangnya duduk panat itu perjuangan itu ya kan inggih walaupun hendak dikancang di kayak apa kada jadi masalah itu kancang ya kan berarti sarabanya cuma kan perjuangan nih kurang-kurang pian aku ujar kata tapi kalau duduk bisa pian di rumah aja ya kah berambah ya kah. Nah inggih teh dingin dihiga wadai 2-3 biji nyaman aja itu oleh. Nah ya kan cuma kan perjuangan juga berarti inggih kan harus nang sakulah kayak bahari perjuangan nang wah ini perjuangan juga pian mendatangi ya kah. Nah inggih kemudian hadirnya itu perjuangan berarti ya kah. Nah jadi kembali jadi doa itu napa bagus artinya nang pertama nang bagus benar cari doa nang perkara akhirat malulu tulen surga indah api neraka hana pahala hana ridhonya Allah atau berdoa itu aja doanya perkara dunia cuma tujuannya akhirat macam itu ya kah aja pian doa napakah kendaraan anak rumah ganal ya kah inggih mudahan rumah baganal nyaman kawa orang beilang nyaman amun halus bagi dua lawan tuan rumah ya Allah inggih halus bang berdoa ya Allah mudahan ya Allah baganal nah rumah nah supaya nyaman orang tamu nih datangan nih ya kah inggih maras tamu yang susun sirihnya ya kah inggih kabul jadinya ya kah. Nah inggih mudahan baluas nah maras inggih orang dudukan kipit benar panas begenal pulang hatapnya karena cuma itu apa doa ya kalau inggih kan perkara dunia nih cuman apa sagan sagan ba agan menyamani orang bagus itu ya kan berdoa ya kan inggih jangan karena mudahan rumah ganal jar sampai tadi supaya pangganalnya di seorang ya nah kada ya kan mudahan bisin kandaraan jar sagan apa tadi kandaraan nyaman narai jar inggih kapamiran tiap malam
Ya kan? Nah itu berarti ada perkara akhirat. Nah ada pulang dua itu nang sifatnya buruk. Kan bagus benar, bagus, buruk. Nah buruk itu apa? Doa minta dunia wara, dunia aja. Dia tadi hendak kendaraan. Tinggal situ aja. Ya Allah mudahan tahun ini kulihan banih banyak. Tinggal situ aja. Kalau bang misalnya mudahan dapat banih banyak, kawan berzakat, memberi jiran tetangga, bersantap keluarga sedikit seorang badas hanyar. Kan ada juga sedekah nih. Nah, kan aja itu. Ini kadang mudahan banih tahun ini pindah bagus. Nah. Ya kakak itu aja. Nah itu berarti katanya minta dunia aja. Berarti doanya buruk, masih buruk. Nah kemudian yang terakhir ada dua itu buruk benar. Buruk benar itu apa? Ketika seseorang minta berkehendak di hati akan perbuatan dosa. Mudahan durian nih guguran malam ini. Nyaman menjatuh esok. Kan doa aja mudahan jar. Pina barangin nih. Padahal durian orang lain, durian seorang ada jadi masalah, durian orang. Durian orang ya lah, nah yang ampih ada yang ala yang kayak bahari nyaman bahari tinya pohonnya banyak tapi baharaga ya kalau sakandak kayak menjatuhi buahan di hurang. Wah ini baharaga pian, daun-daun pisang tuh baharaga jangan tapi dijuluki di hurang lain bahari itu habisakan aja orangnya hanya kata tapi baharaga bahari ya kah ingin harus padahan lagi lah munyak padah aja jar orang kata tapi baharaga bahari kata baharaga yang aleh. Nah ya kah wah ini baharaga. Nah artinya apa? Disayangi orang bepada ya kah ingin bahari ya Allah enggih apa ramania itu mana ada baharaga. Oh ya Allah enggih ambil aja naiki aja ya Allah enggih wah ini baharaga aja tapi dinaiki lagi lah enggih aja artinya kalau sekali bahari lagi kalakuan anak seorang wah ini gitu. Nah seorang bahari udah aja ya kah enggih jangan aja kembali lah. Jadi perkara apapun ya kan, itu bisa menjadi kebaikan lawan kita dan bisa menjadikan mudarat lawan kita apa aja termasuk harta termasuk di kitab masalah perkawinan. Kalau segi yang pertama perkawinan itu bisa membuahkan faidah manfaat yang banyak selagi akan datang ya kan ini perkawinan itu apa bisa menjadikan kemudaratan bisa membinasakan. Napa kebinasaannya satu? Orang yang berkawin akan mendapatkan kebinasaan karena apa? Lupa akan kewajiban dengan Allah. Karena sibuk bekerja untuk memberi makan anak dan istri. Ini laki nih. Ini contoh laki nih. Inggih. Jadi laki itu bisa kayaknya kada tahu disumbahyang lagi. Kada tahu dipuasa lagi. Kada tahu di menuntut ilmu lagi. Napa haur hendak menukarakan kehendak pian baju raya ini 2 lembar. Ya Allah inggih betagih dah 2 lembar haraya ini 2 lembar. Ya kak inggih lalu napa laki ni umah kada ingat lagi lawan sembahyang berusaha. Kada kawa lagi hadir majelis ilmu berusaha. Kenapa? Tagihan pian maka banyakan. Ya kah inggih makan yang Allah inggih 3 kali sehari itu harus lain-lain iwaknya kada boleh tak ulang. Wah aneh banget itu ya kan. Jadi artinya ya sama saling mendukung lah ya kah. Jangan kita ini membaratakan laki benar jangan lah. Artinya sekawapnya sama aja pian nang mendukung sagan beribadah laki itu ya keluarga juga. Inggih kayak apa tadi hendak beribadah laki amun tagihan badayo paksa seharian ya kak inggihan kita juga nang menyadangi mansa sadang-sadang abahnya ya kada apa-apa aku ada jebesian baju lagi nang haraya tadi inggih sadang-sadang aja seadanya aja kita ya kak inggih kan ujar abahnya sadang berarti nyaman kan tahari bulik sidin hari Jumat kawa semain Jumat ya kah inggih kawa bulik kita ini kada seharian kenapa tadi pokoknya sehari ini harus mengumpulkan paling kada 100.000. Oh yang misal tuh nah inggih jadi kena meninggalkan kewajiban lupa lawan kewajiban jadinya napa iya tadi marga anak kah marga bini kah. Jadi kita ya sama-sama lah anak dilajari nang seadanya tah makan anak ini kada boleh apa na ada aja nak inggih kada banyak sedikit makan
Hingga yang kadada anu bisa dicari. Kan eta itu dilajari dari awal. Ya kak ini kada mun apa hendak nak cari seorang. Iya ini kada aku makan di rumah lagi tuh. Ya kak ini bisa cari seorang. Ah ya kak ini ulun indah mai itu mai ulun hendak anu hendak rocket chicken kulaknya. Ulun indah itu mai ulun hendak napa hendak hamburger kulaknya. Nya apa na ada dulu. Ya kak atau biasakan makan di rumah. Biasakan makan di rumah mengurangi dia tah supaya seadanya biasakan. Ya. Ini kada bapak ini niatnya lain istilahnya bahasa kitanya orang Baduy itu lain pulang ya kah ini nang becari kasihan ya kah engge lalu lupa lawan kewajiban jadi banyak benar biarlah nang asalnya sembahyang berjamaah ada aja orangnya asalnya di majelis ilmu hadir aja baya bakal warga mana ada hidungnya lagi ya kan banyak kah banyak ya kak ingge atau hidungnya kada itu berarti baratan ingge disambat hidungnya baratan banyak macam itu ya kah na ingge artinya apa banyak kabinasaan tadi nang banyak ke mudaratannya di ketika sudah berkawin lah ingge ya tadi kembali sebenarnya kalaunya sama saling mendukung insyaallah bagus saja jalannya ya kak ingin nang laki kita seadanya aja umanya lah ingin yang penting mayu aja kita makan ada pakaian cukupan aja apa nang hendak ada oh iya dah cuma jangan banyak kehendak kan kayak itu nah ya kak jangan banyak kehendak nang bini kayak itu aja banyak ingin jangan berusaha bilang balimpatan sembahyang menyata kita amnya Jumat tuh bulik ya kak ingin bulik usah Jumat dulu kan macam itu kan nyaman jadinya yang aleh nah nyaman jadinya kadang jangan bawa bulikan nabanya mun kada ulihan duit 1 juta hari ini ya lah mun kada kulihan guring di kulatar nah macam itu nah kacau benar macam itu ya kah nah ingin lalu karena lupa kewajiban ninya dan sebagainya nah jadi sama saling mendukung lah nang laki paham nang bini paham insyaallah rukun aja insyaallah kewajibannya tunai aja kawah aja tuh hadir majelis ilmu kawah aja oh hari ini kita umanya abahnya kita hadir majelis ilmu nah ingin kita kalau nyabai sukan acaranya batahari aja menyendak hautan awnya batahari acaranya kita besokan ini satu mat saja kautan sama lihat aja hingga punya burungnya bulik kita bulik juga cuma burungnya kan sing bulikan itu bang perkaranya ya Allah oh my ya lah aja itu yang pertama jadi memang lah itu memang sudah kebinasaannya kekurangannya ketika sudah berkeluarga sebab anak lah sebab bini lah ya kah inggih maka apa menghilangkan kewajiban melupakan kewajiban sembahyang menuntut ilmu puasa kadang-kadang harta puasa ya kah nah bujur nah inggih ya kah inggih cuma tadi sebutin aja garis bawahnya mudahan paham sarumahan inggih nang nyaman tuh napa nang laki manuntut nang bini manuntut tuh nyaman ya kah inggih artinya di mana kah nang laki kahulu nang bini kahilir misal atau tekan harus nang sama bang artinya sama nuntut artinya supaya sama pemahaman ya kah nang inggih sama pemahaman ya kah inggih supaya nyaman punya nah laki kada penuntut sadang-sadang jar umanya udah bagi kada kawak itu umanya kita kayak apa makan kayak apa kan berarti kan kada paham nang laki ya kan nang bini sudah menyabari nih ya kayak sahabat sadang-sadang aja cukup aja kita udah engge nang bini nang laki kada paham ya kada menuntut nah jika itu sama menuntut ya kayak engge kada kahulu kahilir ya kan hendak nang parak nang jauh sasar yang penting menuntut nah itu yang pertama. Kemudian yang kedua terdorong mengerjakan pekerjaan yang haram atau syubhat. Sebab keluarga, sebab kawin kadang-kadang karena kurang cukup perasaannya kurang cukup atau kehendaknya lebih besar daripada pendapatannya. Misal, makanya ambil jalan pintas. Tiat abahnya sebelah rumah itu kendaraan hanyar pulang kita bang jauh kendaraan bannya jangan lebih isian
Coba bang juga takuninya tuh apa usaha? Oh bisa. Engge ya Allah engge. Misalnya nang haram. Oh wah jumpatan kalau jalan. Nah ya tak. Hendak juga pangai dihurang. Hah? Kebanyakan kehendak. Keganalan kehendak. Aturnya kehendak tuh menyesuaikan kemampuan. Ya kah, kayak makan aja kemampuannya kita makan ya kah engge tukar hundang ya lah nang kawah hundang sungai kada usah kehendak hundang galah ya lah barat saingan kan kayak itu sesuaikan kemampuan aja kehendak nih kita kehendak banyak kayak ibadatan kan kadang cuma sesuaikan kemampuan jadi nyaman sedikit baju ya kalau engge amunya mampunya nukar arnis ya arnis saja jangan sisa jangan lagi butut, nah jangan, lah, ingin sararia, ada usaha doang, ya lah ingin arnis saja doang, nah, atau azhar apa, kemampuan ituannya, ya kah, ingin, jadi kehendak tuh menyesuaikan kemampuan, lah, jangan karena menyesuaikan kehendak, sakit kepala ya, sakit kepala, lah, bisa-bisa di sana terdorong pekerjaan yang haram mainan, ya kah, ingin. Itu yang kedua. Nauzubillah lah, nauzubillah. Bujur kadanya ada tahulan. Dahulu ulun pernah mendengar bubuhan pegawai negeri PNS nih. Itu ada larangan sampai wah nikah bahari urang mendengar. Larangan apa? Babini lebih dari satu. Bujur kah? Nah, ya lah engge masih kah? Masih kah itu peraturannya buhan nang PNS nih. Kan kecuali ada izin dan sebagainya dari istri pertama aja mana itu. Nah, engge. Jadi kenapa dilarang oleh pemerintah? Karena kalau agama kada melarang, pemerintah melarang. Karena soalnya alasannya kalaunya lebih dari satu hubungan PNS ini kebanyakan nang terdorong inya korupsi. Engge kebanyakan bini. Jadi bini ini hendak ini maka harusnya mobil 2 buah mobilnya ya kak engge menukarakan rumah 2 buah rumahnya nah, kan kayak itu ya kak gaji kada cukup paksa nah korupsi kan kayak itu makanya pemerintah dilarang oh ya Allah engge dilarang pemerintah kada boleh pada pemerintah mun kada pada bolehnya ya lah pemerintahan ya. Nah artinya apa? Itu tujuan pemerintah atau apa? Supaya jangan terdorong gawian yang haram. Kan bujur juga, bujur lah. Ya kah ini karena banyak alasannya toh. Tagihan banyak. Ya Allah ini bini 1, bini 2, bini 3. Nah lalu apa? Korupsinya. Nah ini. Aja kata yang kedua. Kemudian kebinasaan yang ketiga bagi orang yang berkawin kurang memperhatikan. Kada mampu melaksanakan kewajiban terhadap anak dan istri seperti mendidiknya atau kada sabar atas akhlak mereka. Berarti ini hitapnya laki dulu lah. Nah jadi tugasnya laki nih padahal ya kak engge. Cuma insyaallah lawan pian bibinian. Nah apa tadi faidahnya? Memahami. Nah, itulah engge supaya laki jangan jangan kada ingat kewajiban, pahami. Ya supaya laki jangan tanpa tagawin yang haram pahami kayak apa pian sabar jangan banyak kehendak jangan banyak tagihan ya kan itu berarti memahaminya pian toh soalnya karena tiwasnya pian dia nah apa jadi nang laki kayak pak hendak menggawin yang haram tagihan yang di rumah bilang salangit kan misalnya itulah. Nah jadi pian artinya ini memang hitopnya itu tujuannya lalakian. Cuma tugas pian kena supaya lalakian jangan tagawi nih. Kan kayak itu. Ya nah gitu. Nah napa kada mampu melaksanakan kewajiban terhadap anak dan istri seperti mendidiknya. Jadi kadang-kadang seorang laki-laki itu inggih napa meninggalkan kewajibannya lalu jadi dosa. Nah inggih. Kenapa tadi kada kau mendidik? Ya kada kau melajari. Nah, engge. Jadi memang itu sebenarnya pertama itu tugas laki. Tadahlah. Kemudian tugas laki kenapa jangan sampai berbuat maksiat nang di rumah nih. Menjaganya siapa? Laki juga. Ya kan macam itu. Nah, kemudian karena kita di sini nang hadir bibinian, maka kalau nyala kita paham oh kemaras lagi kita nih hendak melajari seorang nih inya jen bilang bajuju ya kehendak manang hati seorang inya jen bilang kipuh mengurus dirinya seorang supaya ibadah deh ya pak laki kayak memangnya orang jen sayang pak
yang inggi abahnya wajar ulun izin hendak belajar hendak hadir majelis. Nah, kan kayak itu supaya menggugurakan nang di laki nih kan laki artinya wajib malajari cuma karena inya haur atau kada bisa gugurakan kewajibannya pian paham dia harus paham tadi pian nang menuntut kalain beijin cuma menyenang fardu ain kada beijin kada apa cuma seandainya beijin bagus saja. Inggi ulun izin nah hendak ke pengajian inggi tiap minggu tiap setengah bulan. Nah itu berarti pian paham kenapa menggugurakan kewajiban laki jadi kada berdosa laki. Nah paham berarti lah kan macam itu. Nah ya kan kenapa tadi jangan dirasakan maras laki mun pian kada menuntut maras pian ya mun kada menuntut kada beilmu jadinya ya kah. Nah inggihan jadi paham kita ya kah inggi untung jangan laki aku beisian pian besian bini nang ini ya kan. Napa ngarang menggugurkan kewajiban aku kada kau melajari minta halal minta ridha waktunya kada ada wa ima aku kada bisa juga ingginah duit nah 1 juta sehari akan kamdol ke majelis aku nih karena 1 juta sehari himong laki himong nangaran himong 10 juta tabari ya mun himong nah, duitnya ada nah ya kan daripada badusa inya oh mah kan pian paham laki paham menjurungi ungkus inya nah itu kalau rajin lah nah ini sama paham. Nah sudah jadi mendidiknya kadang-kadang kada bisa ya kah inggi tahu kawin tahu baulah anaknya aja anak dididik kada bisa. Nah inggi ya jangan sampai lah tadi. Jadi kita aja nang paham lah jangan sampai nauzubillah kayaknya anaknya maksiat kada tahu kuitan atau bininya gawian maksiat kada sing sembahyangan nang bini kada tahu lakinya kada tahu misal tuh nauzubillah napa tadi tanggung jawabnya ke akhirat kena nala kita ya kak marah laki seandainya nih nang laki seandainya aja bang seandainya pak ibadah anak ke surga coba besian anak bini nang kanaraka sebab kada digaduhi kada dididik kada jadi ke surga kada jadi man ya Allah ingin nauzubillah ya kah nah ingin jadi indah kita macam itu aja berpaham-paham ya kah nah, ingin laki beribadah seorang pun ya kalau ingin tuntut juga ilmu ya kah supaya menggugurkan hak laki tadi. Nah ini kayak anak ya kalau ingin kada kau melajari jurung kalau orang yang bisa melajari kada kau melajari Quran jurung nggak madrasah Quran ya kah ini sekolahkan tiap hari yang geng kursi duitnya ya kalau sanggup 10.000 kada apa-apa besokannya sekolah nang anu ya nang formal kayaknya pulang kamarian sekolah pulangnya atau mengaji di manakah di rumah misalnya itu perlu itu menggugurkan kewajiban kita. Nah ya kan kayak itu atau inggih nah apalagi kada sabar atas akhlak mereka. Nah kada sabar atas akhlak mereka. Nah jadi memang kadang-kadang inggih perkara yang membinasakan yang kaburukan apa ketika bakal warga kada panyabar lagi ya kah inggih harus harik terus. Nah ya kah inggih sampai-sampai lawan anak lawan bini atau lawan laki misalnya lah inggih misalnya sarik terus. Nah itu ngarannya apa dapat kebinasaan sebab berkeluarga ya kah. Nah inggih apalagi lawan anak pian lah inggih apalagi lawan anak ya kalah inggih sama jalan laki juga yang tapi disariki juga ya buntu laki anu otak yang disari kita harusnya sar besar lah ya kan ingin anak kayak itu juga jangan tapi disariki juga artinya apa nang disariki nang kada nang patut juga tah amnya disariki kalau sembahyang wajar kan umur misalnya umur ya sudah 7 tahun wajib disuruh oleh kuitan nang kuitan nih 5 kali sehari menyuruh sembahyang toh zuhur sembahyang zuhur asar sembahyang lasi asar itu wajib menyuruh toh sembahyang kayaknya kada kata sarahnya 7 tahun aja sampai 9 tahun sembahyang mun kada sembahyang nah awas kada besangu esok awas mun kada sembahyang pukul dibatis ya kan boleh ya lah. Nah itu kan dikarasi nah kan itu boleh ada marah nih di hati nih itu boleh cuma marah nang kada ada apa orang tuh kada ada arahnya itu janganlah. Nah ini apalagi sampai tak keluar kata-kata nang kada bagus ya nauzubillah ya kah inggih. Kenapa kadang? Karena kata-kata kuitan itu lawan anak itu menjadi doa. Itu dijaga biarlah. Nah ini untung-untung macam kayak orang bahari untung
kasasarikan nang keluar di muntung napa beuntungnya ikamnak ya kah inggih mangkada ditukupi tutudung hanyar membanam 5 ekong tadi apa pupuyu bauber no kada ditukupi tutudungnya tak tinggal kepalanya aja lagi habis dimakan kucing beuntungnya ikamnak beuntung padahal bakar ikut gigi nah, ya kah orang bahari alah mudahan ikam para jakian nakai napa 2 liter ditumpahnya minyak para jakian mudahan para jakian ikam nakai mudahan alim pada hendak benar memukuli ya kan itu bahari kayak itu leh inggi artinya bahasa balik ngarannya atau balikternya diubah bahasanya kasarikan aturnya jangan bahasa kitanya bungul bener nih buntung jadinya ya kak inggi kada pintar nih para jakian biar jadi bagus ada wah ini orang kada bisa bahasa balik tuh ya kak inggi yang punya pinasalah tuh kada pintar nih ya Allah inggi anak siapa lah ya macam-macam nah ya Allah inggi jadi kada pintar anak salajur nah ya Allah nah jadi ya kata-kata tuh dijagalah aja sarik ya panas saya di hati ya kak inggi cuman apa di rumah mudah apa menang bagus-bagusnya mudahan alim iya ulun pernah mendengar kisah wallahu alam ya kalau wallahu alam napa ada pimpinan imam di Makkah ya kah di Masjidil Haram pimpinan imam di Masjidil Haram pimpinannya nih itu ngarannya Imam Sudais nah, pian buka aja di Google di YouTube tuh Sudais tuh ada tuh nah itu imam hibat itu di Masjidil Haram pimpinannya pulang ini sekalinya memiliki sejarah napa sejarahnya ini lagi halusnya nakal cuma baisian kuitan bibini nang paham ketika dalam kenakalannya kadang didoakan buruk kadang didoakan apa doa di antara doa kuitannya mudahan anak nikahnya jadi imam di Masjidil Haram ini kelakuan inggih artinya doanya dibalikakan bahkan jangan tuh bilang kada awahan loh kada awahan nakal ini ya kali inggih pang mana panguli rasa kula misalnya tuh ya mana nakal pulang cuman apa ya yang penting didoakan lah soalnya apa bujuran imam Masjidil Haram bahkan pimpinannya ya lah itu di antaranya tah nah bahkan ada lagi di kitab tuh apa kisah Abdul Wahab Asy-Sya'rani ulama juga nih wali juga itu baisian majelis kenal baisian murid banyak inggi jadi orang belajaran tiap hari belajaran ya hadir majelis tiap hari banyak orangnya kecuali siapa nah kecuali anak sidin ya kalau orang tulakan ada anak tulak dia aja kayak itu tulak munjun nggak tulak mana nggak itu nah orang tulak belajar nungguitan anak ada ya kalau inggi jadi gawidinya juga cuman apa didoakan terus lah yang gitu kadang dipukuli ini lah sarang ada pintar orang belajar seorang kemana itu ya lah kada aja didoakan aja saya jadi khalifah pengganti kuitannya juga ya itu ya lah artinya apa yang jelas tadi aja ngaran anak kekanakan tuh ada nakalnya nakal kekanakan bang akalnya belum sempurna karena manusia ini nang sempurna akal kita nih nang wajar lah nang wajar nang jaka ibaratnya tuh nang sesuai tetitannya ya Allah itu 40 tahun yang sempurna akal kita nih inggi amun senang masih nang 10 20 tuh kadang-kadang masih kada sempurna akalnya ya kah nah inggi balik kan jadi wajar aja lah ya kah inggi cuma kan dibimbing itu artinya apa namanya nang bagus pada akan namanya nang kada bagus pada akan namanya nang inggi nang bagus ya Allah inggi suruh menuruti enak kayak tah cuma kadang-kadang inya hakun kadang-kadang itu mengakanakan lah nah inggi kayak kita rajin dalam membawa kekanakan ke majelis ke langgar ke masjid ya kah inggi bawa bagus benar inggi cuman apa di apa ngarannya dijaga diarahkan ya kah artinya apa yang kayak di masjid misalnya ya kalau inggi aja ini misalnya sembahyangnya bergerak-gerak kekanakan inggi aja ini bepandir cuman apa diarahkan jangan kanyaringan bepandir lah kan kayak itu ya kak engge aja ini kadang-kadang bagaya cuma jangan bagaya benar pian lah musawat kupiah imam takifah itu luar biasa itu ya kak nah engge jadi kada apa bawa aja kalanggar bawa ke masjid bawa cuma tadi napa diarahkan nah ya kan namanya bagus kayak ini cuma seandainya bagaya kakanakan itu maksudnya ya kak engge kan kada ingat ulamanya bila mana sudah kada lagi terdengar suara kanakan di masjid
dilanggar kada dekat tadangan kakanakan suaranya lagi nang bermain-main nih, maka itu pada hari kiamat sudah. Nah, artinya apa? Bagus saja biar. Ya kalau inggi. Jadi jakanya kawat tuh kakanakan itu nang sukanya inya nih, katujunya inya apa? Ke tempat yang bagus. Inggi, ya ini kan seandainya tuh pandiran bagaya lah ini misalnya, cuma itu tong sembahyang lah anggaplah bagaya nih Allah. Inggi cuman apa? Arahnya tempat yang bagus. Inggi berarti kan tak arah sudah, daripada karena kita lah inggi arahnya salah, amunnya ke masjid indah umpat, amunnya kamul ada wakan tinggal indah umpat terus kan, berarti kan hubinya lain sudah kan. Jadi umpat terus nih kalanggar bagus sama, umpat terus nih ke masjid bagus sama, daripada ulun mah yang ke masjid kalanggar ke masjid indah umpat mah titik tuh bang ya kah ada nami jalan ya kasukanya beda sudah. Kenapa amunnya ke masjid dipukuli terus ya kalau inggi amunnya kalanggar dikibiti terjadi nya kalanggar. Nah lalu nangnya nang rami kawannya pasarnya oke, nah kamol ya kapamiran oke. Nah itu aja nang dikatujuinya. Kenapa kita juga ketika di jalan kebaikan hingga disakitinya ya kak inggi ini bi lanjut terus mudah ada aja rezekinya, insyaallah ada aja rezekinya ya Allah inggi. Ada ulun melihat di HP, yang Allah melihat di HP Habib Novel bin Jindan. Nah, ada tapi yang di HP. Jasidin aku bisian kawitan bahari ke-7 membawa anak. Ya kak ingin ke majelis kan ngarasin pengajian, jasidin kawitan sini ke majelis ini dibawa. Ditakoni orang kan apa garang pian bib membawa anak terus nih. Jasidin mudah-mudahan di mana tempat karena di manakah diberi Tuhan taufik hidayah anak unik ada di sini di situ kan. Kada hari ini hari kaina kan kaita ya kak inggi kan diberi Tuhan taufik hidayah lah berapa inggi baik jadinya kaita ya kah. Nah inggi coba tadi kembali cuma diarahkan ya kalau inggi kayak itu nah kadang lapas bujur jo bang ya kah ngaras pulang orang ya kah inggi cuman kayak apa inya nyaman gitu ya kah inggi aja sudah lah. Jadi sabar atas akhlak mereka tadi sabar ya kah. Nah kemudian yang keempat jadi mendidik, dalam mendidik itu nah ini bagi bibinian nanya telah itu mulai lagi halus itu kau mendidik sudah ya kah inggi nang kaya baru keluar dari parut mama diajanakan telinga kanan diikomatakan telinga kiri, itu dididik sudah tah ya kan. Nah kemudian ketikanya sudah bermula ganal bayi tadi ya kan inggi kemudian nang dika-7 didangarakan nang bagus-bagus cuma didiknya tah kan artinya kalian harus nang dididik kayak babahnya sekolahnya kemana kayaknya kita oh lah kayak inggi gurunya siapa kayaknya kan itu berarti kita mendidik kejauhan padahal mulai lahir sudah dididik bahkan cara ketika inya makan menyusu misalnya lagi menyusu nih bismillahirrahmanirrahimnya kalau bismillah apa lagi mamanya nama bismillah ya kak ingin dahulu akan menyusu itu nang kanan dulu ya Allah hanya nang kiri itu biasakan kan mendidik itu ngarannya itu mendidik terus ya kamu memakai bajunya nang kanan dulu padahal ada pahamnya. Nah jadi nang kuitan nang mendidik jadi mulai lagi halus tuh didikan tuh sudah ada sebenarnya lagi bayi sudah ada. Nah jadi jangan dianggap karena didikan itu sudah ganal itu kalawasan ya kak ya nang mendarah daging kayaknya sudah inya kada dika-7 ya kak inggi hanya hendak dika-7 akan lalunya menolak kenapa kalawasan ya kak inggi atomnya mulai lagi bahari nang ka-7 mendengar nang bagus-bagus misal tah qasidah kah mengaji kah ya kak ceramah kah ka-7 didengarnya jadi udah gandalnya menyambut langsung ya kah. Nah kada takajut tah nah ya kah inggi itu didikan dah jadi didikan itu mulai lagi halus juga nah inggi dan sabar atas akhlak mereka tadi nah inggi. Nah kemudian yang keempat kurang memperhatikan pendidik atau akhlak anak dan istri. Nah itu ajalah wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala
memberikan kita ilmu yang manfaat dunia akhirat, diberinya taufik hidayah kau mengamalkan, dan mudah-mudahan kita diistiqomahkan dalam mengamalkannya, dan mudah-mudahan seluruh amal kebaikan kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengijabah, mengabulkan segala doa dan permohonan kita, memudahkan segala urusan kita, baik urusan dunia maupun urusan akhirat, dan mudah-mudahan Allah taala luaskan rezeki kita yang halal, mudah dalam mendapatkannya, dan mudah-mudahan kita barataan keluarga kita Allah telah mudahkan ziarah Makkah dan Madinah, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kita hidup beriman sempurna dan mati membawa iman, husnul khatimah, mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, masuk surga bighairi hisab bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin.